Dia mana ya? Lapar banget ini rumahnya. Ini ngomong-ngomong si Hanif kemana tuh Uco ya? Lah, ono si Hanif no geningan. Apa sih? Mana mama dicariin kagak ketemu. Nip! Wah, bikin ayah kaget aja. Kemana aja lu Nip? Semprakan masuk TV nggak pernah kelihatan. Masuk TV, emang muat? Lah, kan lu kemarin habis syuting nih. Bisa kali. Iya gak? Ekur. Kalau emang ada, kasihin dong. Hampir sini Nip. Iya, sini duduk nih. Hampir nih. Tahu lu sombong amat. Ya, ngajakin nongkrong. Ini mah anak soang, anak naga. Maksudnya? Nongkrong doang, kopinya kagak. Bisa aja lu beton angka. Gue juga punya pantun nih. Lu kasih tahu. Ambil bata, sambit kecapi. Cakep. Ambil kain buat ngegendong. Cakep. Lu bilang tadi nyuruh beli kopi. Beliin dong. Akur. Emang gumuk uli sambil berdiri. Maksudnya? Beli sendiri. Ya. Cengeng.